Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia Garo Teer Formula channel-ona ne. Da·alde Robibal, game off mo. Uni gimin na·simang video-ko bon·e niangbo, anga na·simangna namgipa kattarangko agananggen aro tangka kamaiani gimin bang·gija skianggen ne. Uan Sonibalode anga na·simangna namen success ong·e man·aha mo. Bang·an man·tokenggen ine anga ka·donga. Anga Sombalo nade Sombalo upload ka·gen, diba na·simang video-ko bon·e niangbo, na·simang ia video-o tangka kamaina gita man·gen ne. Salanti na·a ian dike dal·gipa phone donggenchim ong·ode na·a tangka kamaina gita man·gen ne. Nang·ni phone-o tangkarangko kamaina gita man·gen. Da·ode mai dake tangka kamaigen? Anga na·simangna mingsa application-ko description link-o on·manaha, uko na·simang download ka·na gita nanggen. Download ka·engon na·simang uko open ka·engon na·simang gong 10-ko man·gen ne, gong 10-ko open ka·on. Ia apps-ko register ka·on gong 10 free man·gen, uchi game-rang kal·na gita man·gen. Aro game kal·jagenchim ong·oba mamingko dakgija na·simang refer ka·bo ne. Refer ka·bo, saksana refer ka·o bata man·gen na·simang 39, basakoba 36, basakoba 49 dake tangkako man·gen ne. Saksana refer ka·o. Indide, na·a saksana refer ka·o 39 man·ode, sak 10-ode bata ong·engaha. Na·simang 390-ko man·gnok mo. 390 ba 400-ko hisab bataibojok mo. 400. Indide na·a sak 20, na·a ia apps-ko sell ka·genchim ong·ode, sak 20-ode bata 700-rang ong·enga mo, 780-rang ong·enga. Indide na·a nang·ni ripengrangna sell ka·bo, sak 10 sak 20-rangna, na·a salo 700, 800 tangkako kamaina gita man·gen ne. Ia application-an namgipa application ong·a. Da·o anga na·simangna mesokanggen. Anga uno bata 5000 tangkarangko kamaiaha ne. 5000-rangko kamaiaha, anga maming dakgija refer ka·mangmangen ne. Refer ka·e tangka 5000-rangko kamaiaha, uni gimin na·simangba download ka·bo, na·simang refer ka·e tangka kamaibo. Ia application namen nama aro withdraw ka·oba jol·okan minute-sa second-saba nangja, nang·ni account-ona direct napaia ne. Withdraw ka·genchim ong·oba da·o niangna na·simang video-ko bon·e niangbo ne. Ia application-an ong·a WinZO ne, iako open ka·bo, na·simang download ka·na gita nanggen ia application-ko ne. Da·ode ia na·simang nikna gita man·enga. Ia mo. Refer iano click ka·bo. Click ka·engon ianiko na·simang name niboha ne. Ia na·simang nikengama ia? Ia angni salda bolgipa bata 5226. Angni lifetime tangka ianiko man·gipa ia application-niko. Da·ode withdraw ka·na gitade altua pret na·simang, 30, 40 ong·on na·simang withdraw ka·na gita man·gen ne. Ia withdraw, ia ka·mao, ia withdraw iano click ka·aibo. Click ka·emingna iano tangkako gapataibo ne, bata na·simang withdraw ka·na gita am·enga. Iano bata 1000-ko withdraw ka·na gita am·enga. Iano 1000-ko withdraw ka·na gita man·ja. Ian na·simang skanggipa nichengbo. Daily limit 400-ko na·simang salo withdraw ka·na gita man·gen ne. Aro withdraw commission 5% ra·a. Na·simang iano Paytm, Google Pay aro nang·ni bank-rangona transfer ka·na ba withdraw ka·na gita man·gen. Da·ode anga angni withdraw ka·giminrangko mesokatna. Ia withdraw-ni ia sea donga, iano click ka·atna anga. Ian na·simang nikna gita man·enga, anga iano 400 withdraw ka·achim, 380 napa. Uni ja·mano 300 withdraw ka·o 285 napa, aro apsan daken 285 napa 300 ka·ani, aro 400 withdraw ka·gipa donga, 400 withdraw ka·gipa donga. Anga iano bang·a tangkarangko withdraw ka·e ra·manaha ne. 5000 manchamo ramram. Indiba na·simang da·on sell ka·a, da·on jol·okde napjane. sengna gita nangaia, basakobade kanta 2, kanta 3 ja·mansa tangkade napane. Na·simang iano nikna gita man·enga. Sell ka·na gitade iano click ka·bone ia Referral Now and Earn gipao na·simang nikna gita man·enga. Iano click ka·bo. Click ka·engon copy success ong·onok, ia sell-ni copy ong·onokmo. Successful ong·onok. Uni ja·mano na·simang ianoba sell ka·na gita man·gen. Nang·ni ripengskarangna WhatsApp ong·ja, maina Facebook, Instagram, dingtang dingtang iano sell ka·na gita man·gen. WhatsApp-o sell ka·genchim ong·ode ia WhatsApp iano click ka·bo. Click ka·emingna nang·ni ripengrangna ian dike mark ka·damemingna sell ka·ataibohamo, sell ka·atemingna nang·ni ripengrang ia nang·ni sell ka·atgipako download ka·chimode nang·ona 39, 40, 36 dake napgenne. Da·o anga na·simangna mesoken bata napangna. Ia na·simang nikna gita man·engamo, ian referral ka·ani tangka napgiparang. Ia na·simang nikna gita man·enga. 30, 40, 30. Na·simang ian dike tangkarangko man·genne, sakgipinna sell ka·bo aro bisong download ka·mano nang·ona tangka napgenne. Ian dike na·simang altuagipa tangka kamaianingkode download ka·emingna jakkalpabomo. Ian namgipa application ong·a. De, iarangkosa anga na·simangna aganataia, na·simang download ka·bo, download ka·emingna register ka·bo, gong 10 free man·gen. Ja·mano na·simang sakgni sakgittamna sell ka·emingba na·simang iako withdraw ka·e tangkarangko ra·na gita man·gen. Ian dike namnamgipa application-rangko anga Robibalo na·simangna man·adipet tangka kamaianingko ia video-o upload ka·anggen. Na·simang da·on joljol download ka·bo, download ka·emingna na·simang sell ka·bo, sell ka·emingna salo 300, 400 tangkarangko kamaibo.